Цӕгат Ирыстоны бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд тӕрхондӕттӕм балӕвӕрдта 5000 курдиаты. Ӕдӕппӕтӕй капиталон рацарӕзты хӕстӕ нӕ республикӕйы сты 63 милуан сомӕй фылдӕр. Хӕсӕн йӕ 6 милуан сомы фыст ӕрцыд. Ацы аз уыцы куыст дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты. Зӕгъӕм, бирӕфатерон хӕдзӕртты рацарӕзты фиддонты фӕрцы Дзӕуджыхъӕуы Владикавказский уынджы 14 милуан сомӕн фарон баивтой авд лифты. Уыцы хцатӕй цӕрджытӕ бафидынц сӕ кӕцыдӕр хай. Абонмӕ фиддонты нымӕц у 19%. Ныртӕккӕ бындурон цалцӕгӕн йӕ фиддоны бӕрц у 5 сомы ӕмӕ 24 капеччы. Фӕлӕ лӕггӕдтӕ афойнадыл хӕссыны фӕтк иуыл хорз нӕу. Бирӕтӕ уӕвгӕ фидгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонды кусджытӕ ныфс дарынц, уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй аивдзӕн, ууыл.